Al me friul Al me friul Al me les tradicions Che clamin a tort dal fogolar D'ute le parentat Al me friul Al me me mari Che mi spette Al me friul Al me les montagnes Che viarça al Cile e chialin Al me friul Al me al mar Che fass musiche E le risache E ricame al Savalon